2000 годехь Урус-Мартанехь эцциги и Дом культуры йолчу центре хьалха цхьа жима базар яра. Оцу базар хьалха, сайн таро ца хилар, цхьа жима и цхьа кафе бахьаннина, цхьа забегаловка, цига дӀахӀоьттина болх беш яра со. Чу а веана, эццахь долларш духкуш Мартанчуьра Беки кӀант Адам бохуш волу и вара, оцу маьӀӀехь долларш духкуш хуьлуш. И хӀума дагахь чоьхьа а ваьлла, охьахуушехь, тӀаьххье чу а лилхина гӀазкхиш, оцу кӀантана катуьйра, тӀаккха хьан тӀекхетта со, цуьнан цара хьадаьхна долу и долларш катоьхна оцу гӀазкхичуьнан буйнара хьа а даьхна, сайче такхийсина, ас гӀодаюкъийра къевлина и марваьллина, и Адам. Оцу зударшка мохь биттара ас, орца даккхийша оцу хьуьлла Дом культуры хьалха болчаьрга, как раз со хьайогӀуш суна цига лаьтташ гуш бара уьш. Орца даккхийша, хьадуьйла алийша бохуш, ас мохь хьоькхуш, цара и кӀант дӀаийзавеш, ас и хьаийзавеш. Хьалха вайда волуш, 12-13 кӀант уьш ведда хьавеара, уьдуш хьабаьхкина, тӀекхочуш лаьтташехь вайца, оцу Батало вайца тенга чуьра. Кхин къамел ца дора цо цаьрца, уьш дӀасакхуьйсуш, массо а цунна уллехь верг ша-ша куьг каетташ цо дӀасакхийсина. ХӀун дан гӀеш ду шу, хӀун хилла эла? Ас элира, иштта паспорт печать тохийта дӀаделла ду боху хӀокху кӀанташа, хӀара дӀавига гӀерташ бу уьш элира. Хьуна хаьий, мичахь ду хӀара, вовзаш вуй хьуна элира. Ас ву хаьа, сан юьртахо ву и аьлла. ДӀайолу сих, я гӀагӀой, хьан да делахь кхузара ког дӀасабоккхур бац хьуна кхо аьлла. Оцу гӀазкхишка дӀа бага ечча, цхьа а вистхила ца ваьхьара уже цунах. Со уьдуш цига яхана, оцу лаьтташ долу адам юккъе чу таттаелла, оцу неӀарах буй биттина гӀазкхи хьан дуьхьал вейла, хӀун хилла, хӀун дан еттахь хьан неӀ аьлла. Ас иштта Батало вайца хьадаийта боху кӀант ву хьуьллахь сацийна лаьтташ паспорт аьлча, ас вайди цӀе яьккхича, тоъ а тоьана, цу чохь болу юха нохчий вайниша а, болх беш берш, цара а вайца боху, боху цо бохуш, вовшен и а дуьйцуш, катоьхна паспорт хьа а делла. Иштта паспорт хьадаийтара. Цуьнан цӀарца ца хиллехь, вайди цӀарца ца хилча, цара суна и лур дацара хьа. Иштта и паспорт дӀа а делла, тӀе а еана ас и дӀаделча вайца. Кхин хӀумма дуй шу кхуьнца элира, дац шайн эла, вукхара некъал дехьа хьу лаьтташ бара уьш, хӀара сехьахь хӀорш кара кӀентий го бина лаьтташ бара вайца, цуьнца берша. Юха цу кӀанте хьан хьоьга мел ахча дара элира, вайца элира, аса элира. Оццул дара цо аьлча, хьан дагардел делахь аьлла, и цуьнга дӀа а делла, шен ахча дагардайта нийса дуй хьан аьлча, ду шен эла. И четта шен ахча чу а диллина дӀавахара и кӀант, и гӀазкхи а цо иштта дӀабоьдучу неӀ бу шуна аьлла, пӀелг хьажош, уьш дӀабахийтара цигара. Цул тӀаьхьа цхьа ши кӀира даьллачу хенахь, цу 2000 годехь ду-кх иза, некъал дехьара ателье йолчу маьӀӀехь цхьа столичный яра, цхьа сладосташ, пирожниш, хӀуманаш еш. Оцу чу яхана разнос чохь и пирожниш яхьаш хьайогӀуш яра со. Нисса со и цомгуш юхкуш болу зударшна тӀе хьакхоччуш хенахь, суна хьалхха вахьана ши дехьара-сехьара шина гӀазкхичо катоьхна и кӀант хьалецара, цхьана спортивка брюкишка хьоьжуш лаьтташ вара и кӀант эццахь. Дехана эхаза а волуш, цхьа 20 шо иштта хир долуш кӀант вара. Цара и белш тӀера хьалоцуш, ас и гӀодаюкъера хьалоцуш, сайн буйна разнос пирожниш царна охьакхоьссина. ТӀаккха со мохь хьекхавелира, гӀодаюкъера хьан марваьллина и дӀа ца хоьцуш. Орца даккхийша оцу хьуьлла, оцу Дом культуры чу орца даккхийша бохуш, ас мохь хьекхи, юха и зударий уьдуш цига дӀа а бахана, цара кхайкхара. ТӀаккха а вайта хьалха волуш иштта бойту уьш хьа а баьхкина. Вайта шу хӀун лаьаш ду, хӀун дан гӀерташ ду шу бохуш, мохь хьоькхуш кхуьйсуш уьш дӀайса а оьгӀича оцу Батало вайца. Иштта уьш дӀа а баьхна, и кӀант хьа а ваьккхина, уьш дӀабахийтара, юха суна тӀебирзара уьш. «Теперь давайте ваши документы», аьлла, сан карахь суна кхозуш фартук яра хьалха, и разнос хилча, и нисса оцу сан кафе хьалха дара и. Со цу чу йоьдуш юй хиира царна, тӀаьххье чу а баьхкина, соьга элира: «Теперь ваши документы», аьлла, ас сан документаш дац элира, ас шуна гойтур дац аьлла. И аьлча, вай тӀаьххье чу а веана, цу чуьра уьш ара а баьхна, цаьрга цхьа къамел дина, уьш дӀахьовсира цо чеха а беш. Оцу шолгӀачу дийнахь дуьйна дӀа цо соьга кхин хӀума а ца аьллера, цо Ӏуьйранна со хьаеъча сан кафен гобой лаьтташ хуьлура, лаьтташ бара-кх. «Хьо мила ю?» элира со догӀа даккха тӀегӀоьртича, со нохчийн кӀентий бара уьш, вайдица болу хиллера. Цо полностью сан оцунна проверка а йойтий, Оцу цхьана бутт чохь цо хӀора Ӏуьйранна со цига хьаялий, проверка а йойтий цу гӀазкхаша хӀумма дина ца дина хьажа, тӀаккхий бен со цу чу ца йогӀуьйтура. Иштта гӀуллакх дира вайца. Дала гечдойла цунна, везан Дела, Дала шен гӀазот къобалдойла цуьнан. Ву ала а мегар долуш вуьззина къонах вара-кх Ваид.